Bonjour les petits loulous, bonjour les petits chats. Ce soir, je vais vous conter l'histoire de Bambi. C'est parti. Ce matin, quand les habitants de la forêt s'éveillent, c'est enfin le printemps. J'ai encore sommeil, marmonne Maître Hibou en bâillant. Alors que dans leur nid, les oisillons entonnent un chœur de piou-piou, des mésanges arrivent à tire-d'aile. Suivez-nous! Une belle surprise nous attend, claironne-t-elle. Tous les animaux de la forêt se mettent en route et suivent les oiseaux dans un grand tohu-bohu. Debout, Maître Hibou, un prince est né, annonce gaiement un petit lapin gris et blanc nommé Pampan. Un nouveau prince? Chouette alors! S'exclame le hibou. La compagnie parvient bientôt au pied d'un arbre et pousse des oh et des ah d'admiration. Coucou, petit prince, ulule Maître Hibou. Il s'appelle Bambi, chuchote tendrement la maman du faon. Bambi ouvre un œil tout doucement et secoue sa petite tête. Le nouveau-né étire ses pattes frêles. Encore tout hésitant, il essaie de se mettre debout. Bravo, c'est gagné, applaudit le lapin. Mais l'équilibre de Bambi n'est pas très sûr. Badaboum, il s'effondre, le museau contre terre. Ne t'en fais pas, Bambi, le rassure Pampan. On gambadera ensemble une prochaine fois. Le lendemain, Bambi brûle d'impatience de découvrir le monde. Alors qu'il se promène avec sa maman, il rencontre des drôles de petites bêtes, accrochées à une branche par la queue. Les rieurs, les opossums saluent le faon. Bonjour, jeune prince. Pour toute réponse, Bambi hoche la tête. Ce doit être amusant de contempler le monde à l'envers. Poursuivant son chemin, le faon tombe nez à nez avec une taupe. Bonjour, bonjour, petit prince, s'écrie-t-elle avant de replonger dans sa taupinière. Elle a une bouille rigolote, celle-là, pense Bambi. La taupe réapparaît quelques mètres plus loin. Le faon se lance à sa poursuite, mais il ne tient pas encore bien sur ses pattes. Il trébuche et fait un vol plané. L'atterrissage est un peu brutal. Quelle belle acrobatie, Bambi, s'esclave Pampan, accompagné de sa maman et de ses frères et sœurs. Allez, debout, l'encourage-t-il en chœur. Rassemblant toutes ses forces, le faon se relève tant bien que mal. Il titube et, d'un pas hésitant, rejoint ses nouveaux admirateurs. Bambi et la ribambelle de petits lapins deviennent vite les meilleurs amis du monde. Ensemble, ils explorent la forêt. Bonjour, les oiseaux, s'écrie Pampan. Ouah,
Zo, répète fièrement Bambi qui commence à balbutier. Un peu plus loin, un joli papillon virevolte près de Bambi. Oiseau, s'exclame le jeune prince. Nom d'une carotte, ce n'est pas un oiseau, c'est un papillon, articule Pampan. Papillon, reprend Bambi en posant délicatement son museau sur une fleur. Nom d'une pipe, corrige Pampan, un peu plus sévère. Ce n'est pas un papillon, c'est une fleur. Une fleur ? Demande le faon tout étonné. Une jolie fleur, confirme le professeur. Oh, s'émerveille Bambi, qui s'applique à répéter tout ce qu'il apprend. Encore une jolie fleur ? Hi hi hi, s'esclave Pampan. Je n'ai jamais rien entendu d'aussi amusant. Confondre une moufette avec une fleur. Et Pampan rit tant qu'il se roule par terre. Flattée, la moufette minaude, tout en se tortillant. C'est le plus beau compliment que l'on m'ait jamais fait. Si ça te fait plaisir, tu peux m'appeler Fleur. C'est ainsi que Bambi se fait un nouvel ami. Il passe le reste de la journée à jouer avec ses deux compagnons. Soudain, le tonnerre gronde au loin et Pampan détale pour rejoindre sa maman. L'orage ne tarde pas à éclater. Heureusement, Bambi est blotti contre sa mère, bien au chaud. Flic, flac, la pluie tombe et glisse sur sa tête. Bambi regarde la maman d'un oisillon qui, de son aile déployée, abrite son petit. C'est le rôle des parents de protéger leurs enfants, mon chéri, lui explique sa mère avec douceur. Le temps passe. Bientôt, Bambi connaît toute la forêt et chacun de ses habitants. Mais notre fripon veut toujours en savoir plus. Aujourd'hui, déclare sa maman, je vais te faire visiter la prairie. La prairie ? Chic alors, je n'y suis encore jamais allé. Tout heureux, Bambi court et fait des cabrioles sur le beau tapis vert qui se déroule devant lui. Youpi, youpi, je suis plus rapide que le vent. Attention, Bambi, prévient sa maman. Sois prudent. Dans la prairie, rien ne nous protège du danger. Ni arbres, ni buissons derrière lesquels se cacher. Ne fonce jamais tête baissée. Obéissant, Bambi avance avec prudence et découvre un étang. Comme c'est amusant de barboter dans l'eau. Ploc, ploc. Maman, frémit Bambi quand une grenouille bondit sous son nez. Les petites bêtes ne mangent pas les grosses. La taquine gentiment la biche.
Bambi poursuit sa promenade au bord de l'étang. Attiré par un reflet, il penche vers l'eau. « Mais qui es-tu » demande le faon, avant de comprendre que l'étang lui renvoie sa propre image. « Et ça, c'est moi » demande Bambi, apercevant à quelques pas de là un autre reflet qui lui ressemble étrangement. « Non » lui répond une petite voix. « C'est moi, Faline !» Bambi lève le museau et, à sa grande stupeur, découvre une adorable jeune biche. « Ma chérie !» chuchote la maman de Faline, « sois polie. »« Dis bonjour. »« Bonjour. Comment t'appelles-tu ?»« Bambi, » s'empresse de répondre le faon. « Viens jouer avec moi, » l'invite Faline, qui l'entraîne dans une course effrénée. Bambi et Faline s'amusent comme des petits fous. Ils flânent, puis cabriolent, se reposent, puis reprennent de plus belle. Farceuse, la jeune biche fait brusquement demi-tour. Elle fonce sur Bambi à toute vitesse. Surpris, son ami fait un bond en arrière et... plouf ! Il tombe dans l'étang. « Gare à toi » prévient-il. « Si je t'attrape... » Faline part aussitôt d'un grand éclat de rire. C'est alors qu'un grondement sourd interrompt leur partie de cache-cache. Un troupeau de cerfs les rejoint. Bambi reste bouche bée devant l'un d'entre eux, paisible et majestueux. « Mon fils » proclame celui-ci, le regard doux et bienveillant. « Sois courageux et fort, car un jour, tu deviendras grand prince de la forêt. »« Grand prince de la forêt » s'écrie Bambi éberlué. Il n'en croit pas à ses oreilles. Tout à coup, une nuée de corbeaux envahit le ciel. Ils croassent, c'est l'alerte. Les hommes sont dans la forêt. Aussitôt, tous les animaux s'enfuient à la recherche d'un abri et, dans la panique, Bambi perd sa mère. « Maman, maman » gémit-il, le cœur battant. Heureusement, le grand prince de la forêt vient à la rescousse du faon et le ramène sain et sauf. Un beau matin, à son réveil, Bambi est très surpris. La nature lui a fait une drôle de farce. Pendant la nuit, la forêt a blanchi, comme par magie. « Que s'est-il passé » s'inquiète Bambi. « Nous sommes en hiver, et il a neigé » lui explique sa maman. « Brrr, c'est froid et mouillé » remarque Bambi. « Mais c'est vraiment joli. » « Viens vite, Bambi » s'écrie soudain Pampan. « L'étang est gelé. Je vais t'apprendre à patiner. » Et ils s'élancent tous deux sur la piste. Pauvre Bambi, il tombe sur la glace et n'arrive pas à se relever. « Regarde-moi bien » conseille le lapin en glissant avec grâce sur la patinoire. De toute évidence, Bambi n'est pas doué pour le patinage.
Allez, debout, champion. Reprend le professeur, aidant son ami à se redresser. Courage! Le fan fait un départ très réussi. Mais catastrophe! Il ne peut plus s'arrêter. Oh! J'ai oublié le plus important, réalise le lapin alors que Bambi l'emporte dans son élan. Je n'étais pas appris à freiner. Les deux amis finissent leur course au pied du terrier de fleurs. Déjà le printemps? Demande la moufette en s'étirant. Non, c'est encore l'hiver, répond Bambi. Viens donc jouer avec nous. Il fait trop froid, je reste au lit. On se reverra au beau jour. Fleur ferme les yeux et se rendort profondément. Chut! Il hiberne, explique le lapin au jeune prince. Bambi commence à trouver le temps long. Fini les fleurs au petit déjeuner et les bonnes touffes d'herbe au goûter. Dès le retour du printemps, les feuilles repousseront et le soleil te réchauffera, le réconforte sa mère. Patience, mon petit, les beaux jours seront bientôt de retour. Un matin, Bambi remarque quelques brins d'herbe qui pointent à travers la neige. Hurrah! C'est le printemps, annonce-t-il ravi. Tu te réjouis un peu vite, Bambi, constate sa maman. À peine a-t-elle prononcé ces mots qu'un coup de feu retentit au loin. Fuyons! Les hommes sont dans la forêt. Bambi fonce droit devant lui, sans se retourner. Il court à perdre haleine. Les coups de feu se rapprochent. Vite, il faut se sauver. Lorsque Bambi s'arrête enfin, épuisé et hors de danger, sa mère n'est plus là. Pourquoi ne l'a-t-elle pas suivi? Maman, maman, hurle-t-il. Où es-tu? Mais la biche ne répond pas. La neige tombe à gros flocons. Que vais-je devenir? Murmure le faon en tremblant de froid. L'oreille attentive, il écoute les bruits de la forêt, espérant reconnaître la voix de sa maman. Mais il n'entend que le vent. Bien triste, Bambi avance seul dans la neige. Je suis perdu, dit-il en pleurant à chaudes larmes. Définitivement perdu. Un cerf magnifique se dresse alors devant lui. C'est son père, le grand prince de la forêt, qui est venu à son secours. Sois courageux, mon fils. Les chasseurs ont emmené ta maman. À présent, c'est moi qui veillerai sur toi. L'hiver et son épais manteau blanc laissent enfin la place au printemps. Dans la forêt, les animaux trépignent de joie. Ils ont envie de courir, de danser, de chanter. Assez dormi, s'écrie Fleur. Où sont passés mes amis?
La moufette part à leur recherche. Bambi est à présent un jeune et beau cerf. Pampan, lui, est devenu un grand coquin de lapin. Quel étonnement pour Maître Hibou à son réveil. Vous avez tellement changé, comme vous avez grandi. Oh, je sens que vous allez bientôt tomber amoureux. Que racontes-tu, Maître Hibou? Se défend aussitôt Fleur. Tu perds la tête. En tout cas, ce n'est pas à moi que ça risque d'arriver. Mais notre ami a parlé trop vite. Quelques instants plus tard, il se retrouve, la bouche en cœur, devant une moufette de toute beauté. Jamais il n'avait vu aussi belle créature. Il en tombe amoureux sur le champ, et tous les deux décident de faire route ensemble. Sur son chemin, Pampan fait connaissance avec une lapine, jolie et délicate. Il ne résiste pas au charme de son regard angélique. C'est le coup de foudre. Bonjour, mademoiselle. Ça vous dirait de partager un festin de carottes avec moi? Lui propose le jeune amoureux. La belle accepte, et nos deux frétillent déjà de bonheur. Quelle mouche les pique? Avec qui vais-je jouer maintenant? Murmure Bambi, tout seul dans son coin. Avec moi, si tu le veux bien, répond une petite voix derrière lui. Bambi se retourne et reconnaît Faline. Tu es devenu très... Enfin, bafouille le jeune cerf. Tu es ravissante. Et Bambi sent son cœur qui bat la chamade. C'est peut-être ça, l'amour, se dit-il. Et pour fêter leur retrouvaille, Bambi et Faline courent et cabriolent à travers bois, à travers champs, comme lorsqu'ils étaient petits. Bambi a le sentiment d'être aussi libre et léger que l'air qu'il respire. Il suivrait son ami jusqu'au bout du monde. Mais un jeune cerf surgit de la forêt et se précipite vers Bambi, l'air féroce. « Bas les pattes !» gronde-t-il. « Faline sera ma compagne. Laisse-la tranquille. » « Oh là, du calme !» répond Bambi. « Bats-toi, mauviette !» poursuit l'autre cerf. Bambi doit se défendre. Encouragé par Faline, il parvient à emmener son adversaire au bord du ravin. Un dernier coup de ses bois et le rival finit au fond de la rivière. « Mon Bambi !» soupire Faline en se serrant contre lui. « J'ai eu tellement peur !» Le jeune cerf et la biche décident alors de ne plus jamais se quitter. Ils font de longues promenades pendant lesquelles, heureux, ils se confient leurs plus beaux secrets. Rien ne semble pouvoir troubler leur joie. Pourtant, un matin,
Bambi et son père remarquent une fumée au loin. Il n'y a pas de doute, ce sont les hommes. Ils sont plus nombreux que d'habitude. Pampan donne l'alerte. « Danger, danger !» crie-t-il. Les chasseurs sont de retour. Dans la forêt, c'est la panique. Chacun s'empresse de retourner chez soi. Pauvre Faline, elle est poursuivie par les chiens de chasse et se réfugie en haut d'un rocher. Cruelle, les bêtes la menacent, le poil hérissé, les crocs acérés. Rassemblant toutes ses forces, elle appelle son prince au secours. « Bambi, à l'aide, Bambi !» Bambi l'entend et vient aussitôt à la rescousse. Bois en avant, il fonce sur la meute enragée. « Sauve-toi, Faline !» lui lance-t-il alors que les chiens s'acharnent sur lui. D'un bond, Faline s'enfuit. Courageux et fort, le cerf parvient à épuiser ses ennemis qui s'éloignent, dépités. Touché par une balle, Bambi tombe alors que, derrière lui, la forêt s'embrase. « Je ne vais pas m'en sortir !» pense Bambi affaibli. Mais, tout à coup, le grand prince de la forêt surgit. « Lève-toi !» ordonne-t-il à son fils. « Suis-moi, je n'ai plus de force !» « Tu ne peux pas rester là !» reprend son père avec autorité. « Sois brave !» Dans un ultime effort, Bambi se redresse et réussit à se frayer un chemin entre les arbres en feu. « Vite, Bambi, il faut atteindre la rivière !» crie le grand prince de la forêt. Les deux cerfs détalent en traversant des rideaux de flammes. Le père et son fils rejoignent bientôt la rivière. Un tronc menace de s'abattre sur eux. Franchissons la cascade. C'est notre seule chance. Sans plus attendre, le grand cerf saute dans le vide et Bambi le suit. Ouf, soupire-t-il après un atterrissage bien amorti. On l'a échappé belle. Le jeune cerf entend alors une voix qui murmure son nom. Faline, s'exclame-t-il. Quelle joie de te retrouver. Je te croyais perdu à tout jamais. Mon sauveur, lui susurre la biche à l'oreille. Faline se blottit contre lui, bouleversée par tant d'émotions. Petit à petit, la vie reprend et à nouveau, la forêt retentit de cris joyeux. Un matin, Pampan et sa petite famille frappent le sol en cadence et chantent à tue-tête. Suivez-nous, nous avons une surprise pour tous les habitants de la forêt.
Pampan guide la joyeuse troupe. Tous sont saisis d'admiration devant le spectacle qui leur est offert. Deux adorables fans s'éveillent sous le regard attendri de Faline. « Qu'ils sont mignons !» s'exclame Maître Hibou. « Ça me cloue le bec !»« C'est Bambi qui doit être fier !» ajoute Pampan. Non loin de là, l'heureux papa reçoit les derniers conseils du grand prince. « Mon fils, à présent c'est à toi de régner sur ce domaine. Sois courageux, sois droit et juste avec chacun. Veille avec amour sur ta famille. » Puis, d'une voix rassurante, il continue. « Je sais que tu feras de ton mieux. Au revoir, je dois te quitter maintenant. » Une journée magnifique s'annonce pour le nouveau grand prince, entouré de Faline et de ses petits. Le bonheur de la petite famille est à son comble. Et c'est, bien sûr, le début d'une très belle aventure. Cette histoire est terminée. Si elle t'a plu, tu peux liker avec un petit pouce en l'air. Et tu peux aussi t'abonner à ma chaîne et laisser un commentaire. Au revoir, à bientôt pour de nouvelles histoires.